Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña ho estudante sira segunda ne'e tun hodi simu direta Liurai Sua Majestade Haji Hassanal Bolkiah, Sultão Brunei Darussalam, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili. Vizita Estadu ne'e marka vizita dahuluk Sua Majestade nian mai Timor-Leste nu'udar onoráriu konvidadu espesiál ba iha serimónia komemorasaun Loron Nasionál Restaurasaun Independénsia Timor-Leste nian ba dala 22 ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidénsia Nicolau Lobato. Serimónia Prezidente Ramos Horta fó onra Grande Kolar Orden de Timor-Leste ba Sua Majestade Haji Hassanal Bolkiah, Sultão Brunei Darussalam, hodi rekoñese nia lideransa no kontribuisaun ba pás no estabilidade rejionál. Ligasaun ne'ebé besik entre Brunei Darussalam no Timor-Leste reforsa liuhusi sira-nia estatutu hamutuk hanesan nasaun ki'ik, nasaun joven iha ASEAN, nune'e mós sira-nia kooperasaun forte iha indústria minerais no gás. Prezidente Ramos Horta selebra relasaun amizade ne'ebé besik entre nasaun rua ne'e, ne'ebé metin liuhusi valór ne'ebé hanesan no esforsu hamutuk atu promove sidadaun sira-nia moris di'ak. Prezidente hato'o agradesimentu ba Sua Majestade nia apoiu ba adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN no kompromisu ba progresu, jornada no integrasaun rejionál nasaun nian. Hafoin serimónia komemorasaun, Prezidente Ramos Horta hala'o sorumutu tete-a-tete ho Sua Majestade, tuir kedan ho diskusaun bilaterál hodi kontinua reforsa relasaun hanoin di'ak no amizade entre nasaun rua ne'e. Yang